Hammin li nuklab ti bissa. Und wieder nichts hier. Ja gut, die Winkel do rum, gell? Die muss ich oppassen. Denn das passt ja nicht. Ja, da müsste man den Weg do umziehen, oder? Den do grad erweitern. Bis um mich zu. Und do e bissel opstufen. Ich glaab, do unten kann ich net schon opstufen. Ja, do gehn mer dann. Mit do e Stufe nauf oder zwo? Weil do muss ich sich do vorne noch e bissel zuzimmern. Ja, dann müsste dann die Kacke do weggehn. Geht das? Ja, das is aa hohl, schee. Mein Gott. Ein blanker Busch do. Ja, do is aa hohl, gell? Also wenn du so was siehst, dann weißt, dass in Bayern irgendwo. Bei der großen Bleme. Pflanze mer uff d'Seite do. Do hab ich noch mal en Weg weiter, Jung. Dann können mer so weiter. Aber wie schaut do rum aus? Mir fehlt die ganze Einrichtung. Bei der Treppen und Lapis. So, do bröckelt mer jetzt. Sherwood. Geht gleich wieder durch. Aber jetzt hab ich do, oh Gott, keine Ecken. Natürlich. An die hab ich natürlich net gedacht. Denk, do bist du her. Damit die ganze hoch wird. Und Holzläpps. Do mitten rein, war der Plan. So, das noch nit, gell? Den jetzt Viertel. Fieken brauch ich. Ja gut, die bleibt dann schon. Oder mit Schrecken kommen. Wobei, die loi ja so. Das muss passen. Aber bumm, der is der Mattel wundert. Dagst du wohl? Aha. Da bin ich auch schon mal hingekommen. Besser, der Schlamassel und der da draußen. Der passt mir noch nicht. Der Zaun hat was Schönes. Wann krieg ich den? Obsidian Fence. Obsidian Slabs hab ich natürlich nicht dabei. Iron Gate. Aber zumindest freigeschalten. Wie schaut das aus? Der Zaun aus Stein. Wenn du drast. Is die besser? Eigentlich schon, oder? Aber ich hab mein Dächlein. Wobei, ich den wohl drin lassen. War ein guter Plan. Der hat den Fluchtflug in Lager. Hier doch ein Treppen. Gleich zurück. Egal wie, oder welche? Der fix. Hey, ich so gesehen, muss ich eintreten. Ich verhau die Tür. Und Disco, ich komme wieder. Im Sturzflug. Ja gut, immer noch die Frage. Da abschließen oder runden? Pass auf, da müsste man den da drumherum ziehen. Wobei, da muss ich, warte mal. Komm, du musst ja schauen. Höchstpersönlich. Alter, brauch ich eben. Dann hier doch. Aber drunten, warte mal, ich komm da rundum. Jetzt liegen wir da unten, mein Gott. Pass auf, Mann, da geht mer aus, gell? Oder nit? Was sagst denn? Wobei, ich müsst, oh Gott, ich Depp. Wart emal. Ich muss das runnerziehen. Ja gut, wart emal, da waren Blöcke. Kein Wunder, dass es nicht ausgeht. Ja, wer baut denn so was? Ja, die Blöcke müssen weg. Pass auf. Dachl, Dachl. Do Eckerl, und zwar do eine. Da muss ich haben, siehst. Der baut, du, wart emal. Baut mer nicht so. So brauchen mer's. Den do einer. Pass auf, do Eckerl. Oh, Scheiße, natürlich, oder? War ja klar, oder? Dass es verkehrt baut. Dieser Profi. Baut er do hin. Eine Krise auf der Baustelle. Schön langsam. Also, bumm, einen Abschluss hab ich. Hab ich, ja. Da oben noch durch. Aber brauch ich do eins, unbedingt? Im Grunde schaut's auch ganz gut aus. Ah ja, do vielleicht. Wie hoch? So, bau, du Lump. Aber wart emal. Aber den Zahn dafür, gell? Damit du's leichter. Ja, aber so wie gebaut. Ein Tor, ja, bin ich bescheuert? So, wirf es weg. Die Lump do. Ja gut, das liegt an dem Schnaps, gell? Je mehr du säufst, desto blöder wirst. Dann baust du lauter Scheißdreck. Oh Gott, aber geht das? Aber wenn du mich fragst, es schnitt nicht aus, gell? Aber du tust dir mit dem Zahn leichter. Denn der Lattenzahn, der hebt sich ab. Ich mein, e Holzlatten is e Holzlatten. Die schaut immer gut aus. Was sagst du dazu? Ich sag's dir, gell? Da muss ich drauf bauen. Weil du nicht runnerfallst. Nein, Mann, reiß dich zusammen. René, ich mach's so. Das is wirklich modern. Wie schaut das aus? Geknackt, oder? Tu das weg. Ja gut, ich sag dir, das is besser.